Natomiast w sytuacji takiej, kiedy Unia Europejska nie zmieni postępowania, ani nie zmieni się Komisja Europejska i reguły rządzące dzisiejszą Unią, to ta Unia padnie, czy nam się to podoba, czy nie. Ale pan poseł naważył piwa. Tak, Unia Europejska ma problemy, ale podejmujemy aktywnie działania w stronę deregulacji, uproszczenia przepisów, dzięki czemu warunki gospodarcze w państwach Unii Europejskiej będą o wiele lepsze i będziemy mogli prosperować. Skrajny eurosceptycyzm nie jest tej rozwiązaniem, a wręcz przeszkodą. Co więcej, wizja, w której Unia Europejska upadnie, to wizja tragedii dla Polski. Jak się okazuje, Polska w ogromnym stopniu skorzystała ze wspólnego rynku. Korzyści te są o wiele większe niż korzyści z unijnych transferów do naszego kraju. Tak, Unia ma swoje problemy, ale na szczęście powstają takie projekty jak EU Regulatory Observatory, w którym eksperci z całej Europy analizują politykę Unii Europejskiej.